Bella a tutti ragazzi, sono Stitcher27 e oggi siamo qui in questo video su GTA 5 Online Siamo qui in questo nuovissimo parkour, questo parkour è stato creato da Porkemots ed è il Porkemots Issy Incubo Quindi partiamo subito, siamo qui con la nostra Issy, andiamo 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 Dai dai dai, ooooh, eccoli già lì che si trollano, attenzione che si stanno facendo Oh no, mannaggia loro eh, devono sempre trollarsi Allora andiamo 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 Che suini, che suini trolloni Recuperiamoli, vediamo un po' che combinano, ok, già si trollano, occhio Fai attenzione, fai attenzione, si parte già bene oggi direi Quindi ok, occhio, mannaggia Mannaggia sti suini, andiamo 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 Quattordici della posizione, leggermente trollati, ma ce la facciamo, dai ce la facciamo Superiamo un po' di suini, ah sui Andiamo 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 Ok Ancora attenzione Punto sul marciapiede, ole Ci siamo, GP tranquillo per ora Chissà che ci aspetta dopo Andiamo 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 Ok Eccoli qua Li avevo recuperati suini Attenzione alla curva Mannaggia ero pure in scia, mi sono trollato malissimo Allora Ci siamo Occhio, ma cosa Ok Mi devo sempre spingere, mi devo sempre trollare quanto le palme Ok, ok Sta succedendo qualche Mini incidente Andiamo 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 Ci siamo Eccolo qua Il parkurito Passiamo in mezzo e ci siamo Ok, slalom No Già sbattuto C'è un po' di traffico Leggermente traffico c'è Ok Vado a passare Vado a passare Guarda lì, guarda lì Siamo messi un po' male Anche io dove gire in qualche In modo diverso Ma vabbè Dai eh Guarda lì, mi devo spingere Che suini trolloni Guardate un po' Mannaggia loro eh Dai eh Tosta, è tosta la situation Ok Ci siamo Qui dobbiamo girare qua Ok Andiamo su Ci siamo E prendiamoci C'è anche prima di cascare E rifardiamo quella parte Ci siamo, ci siamo Allora A parte diciamo level asian Gira Ok Ci siamo Tranquilla Sesta posizione Abbiamo già recuperato Vai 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 Che oggi siamo trollati Andiamo Ok Cos'è sta parte? Vediamo un po' Ok Facile Facile Un check per ogni salto Tranquillissima Buono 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 Ok Il check L'ha preso Giriamo Guardate come scappano Vai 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 Forse è un po' troppo lento stavolta Eh sì Eh sì Proviamo a tornare indietro qui senza esponare Magari ci mettiamo un po' meno Partiamo con R1 Vai Andiamo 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 Con più potenza siamo partiti Eh sì Eh sì Stavolta superiamo In modo più alto Questo pezzo Ci siamo Dai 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 Ok Andiamo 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 Allora Parte tranquilla Sembra Tranquilla Anche se ho girato poco Mannaggia a me Devo trollare nelle parti Più facili E non va bene questa cosa Non va bene Andiamo Andiamo Sa Calma Ce la facciamo Ok Uno E due Ok Ce l'abbiamo fatta Forse dopo c'è già il check Ok Buono E ci abbiamo da fare qua War ride Sì Ok Deve risalire anche Oh già Oh già Devo salire molto prima Molto prima Sì sì Allora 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 Piano Subito su adesso Andiamo giù Risaliamo su Eh no Più su Anche qua C'è più su Devo salire su prima Oh sì Oh sì Però è fattibile È fattibile Non è complessa Magari mi trollerò un po' Però è fattibile Dai Allora Eccoci Andiamo giù No Troppo basso Mannaggia a me Bassissimo Bassissimo Ok Ok Stanno arrivando gli altri Non va bene Non va bene Ok No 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 Mannaggia a me Mi trollo Allora Allora Piano Vai Andiamo giù di qua No Siamo andati giù Malissimo Mannaggia Allora Piano Oh Ci abbiamo fatto Attenzione Frena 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 Prendiamo un po' di rincorsa Che qua Altrimenti Non lo facciamo il salto Allora Rigiriamoci qua Andiamo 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 Forse ci abbiamo fatto E forse Forse Vai Ci siamo No L'ho lisciato Mannaggia a me Come mi devo trollare Pian pianino Resolato in corso Ok Stavolta ce l'abbiamo fatta Meno male Allora Retromarcia Andiamo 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 Tutto il retro Dai Veloci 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 Olè Dai Jesui Più veloce Più veloce Devo recuperare I suini Sono di nuovo Non va bene Oh Mannaggia Evan Trova piano I suini Non va bene Non va bene Allora Ok Adesso Sono di nuovo Da solo Posso andare Veloce Ok Il massimo Retromarcia Il massimo Vai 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 Ok Giriamo Subito Giriamo Anche qui Dai su Sali in fretta Che qua Se no Metrollo Ok Ci siamo Piccole aggiustatine Eccoci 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 Ecco C'è Che buono Ole Allora Allora Andiamo Con calma Ci siamo Oh Cosa Ok Qualsuno Lì Si è un po' Trollato Ci siamo No Ok Si storge Tutta la macchina Non va bene Allora Quasi Andà Pianissimo Lì Non Lo so È da vedere Devo capire Ok Orsi Ci siamo Ole Il trucchetto Anderò Piano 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 Qua E ci siamo Ok Quinta posizione Vi ho recuperato Una posizione Andiamo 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 Complimenti Suini Che hanno Già Concluso Andiamo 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 Io sono rimasto Un po' Trollato Un po' Dagli altri Un po' Da solo Mi sono Trollato Un po' Io Mannaggia A me Allora Piano Qua Ok Andiamo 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 No Troppo lento Troppo lento Respondiamo Ok Allora Eccoci Piano Qua Ci siamo Un altro Salto E ci siamo Allora Il check Ok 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 Sta qua Ok Prendiamo Il check Allora Credo che sia uguale Andiamo di qua Andiamo di qua Andiamo di qua Allora Attenzione Sì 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 Uguale Uguale Ok Ok Ci siamo Andiamo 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 Ok Spettacolo Che ho già capito Che ho già capito tutto Allora Andiamo qua Pezzo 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 ci rigira Giriamo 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 Devo entrare nell'altro tubo Ok No Non Ok Annaggia a me Allora Aspettate Rifacciamo Il tutto Siamoci qua Poi se ho anche sbagliato un po' io Perché devo pennellare in corsa Vediamo un po' No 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 Va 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 Ci siamo Ci siamo Allora Saltiamo un po' prima E ci siamo qua Rifacciamo Andiamo Dai che gira Ok E siamo dentro Aspettate qua Ok Facciamo il giro Do sta Do sta Eccolo qua Dai prendi Jack No Mannaggia Dove sempre lisciarlo Mannaggia Allora È tosta È tosta È tosta La situazione Ok Già due volte Trollato E avrei lisciato Il check In questa gara Non va bene Non va bene Allora Che gara Trollosa Che ha creato Il suino Mannaggia lui È però carina È carina Allora Dai che ci siamo Giriamo Basta Di stare Il check Che qua Non va bene Se no Allora Giriamo di nuovo Qua Ok No No Sei rimasto Incastrato Aspettate Più velocità Vai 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 Ok Ci siamo Gira Frena No Di nuovo Di nuovo lisciato Mannaggia Uh Che cambio Attenzione Ci siamo Dai che stavolta Ce la facciamo Ok Ok Cambio spettacolare Prima Mannaggia Tagliato un pazzo Andiamo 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 Ok Che c'è lì Uh Guarda Non mi scappa Mannaggia Lui Si va a fregare La quinta posizione Vabbè Dai ci prendiamo La sesta Anche No Aspettate Si è trollato Ok mi sono trollato Però Mannaggia Potevo beccarmi La quinta Andiamo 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 Vabbè Dai dal lato è giusto Sempre stato in sesta posizione Con il quale tutto il parkurito Mannaggia E concludiamo In sesta posizione Quindi ragazzi Se questo video vi è piaciuto Mettete un bel like Iscrivetevi al canale Commentate Sentitevi su Instagram E noi ci vediamo Al prossimo video Bella